Borpathar Police Station keparlo angkang kedamtang Matijong niphai 19 arni kangsam porphai 4 ra chitim apor Silonijan Kania Ingti arong adung along bike chingkoiphit. Kachingkoi ahir kangtang parpik ajok adim along amat inut apran damjuilo lapen inut abang ahir ingtangrak pen areng ahu sonanglo. Silonijan pen Chokihola BBDC a-road kacheleng atovar ihum a-bike Chokihola anat kedambom ahut bike kevek kapangtang thektik ajoine Silonijan Kania Ingti arong mate Langsomepi kedam atovar adung along chingkoiphit. Bike kevek ahut kapechat parpik ajok tovar arai along kesomtan a-current anujok along bike kepatong damder ajoine bangso bike kachingkoi pusi rat pen thanpon. Brake kakhang un-edetlo anke alangtum nije si nangtong dak monit ta ave, chainong chelong ta ave. Alangtum nije kangni kangkrang pen nangchingkoi pini arnisi ke. Lasi neli bang pulo. Avi aphik ta neli nije si kechechak. Non ta. Kechingkoi ateng ke la-an avelo neli ke. Gari mata ingbok tu phone ano jo gari neli them hido non ta gari ke la thani. Police atum bikangkoklo hadak si. Anije atum si kabuho dak thangta alangtum aphan kekhangdun puta ave. Alangtum hu dangden ta meng jong tong bikang ta. Latum si nangpangtang onglo he. Meng jam patong bikang. Patong bikang hu laso dukan lo. Latum hi nangthande lake. Latum nangthanlo amatsi hadak pen alangtum lason pheno akam si patonglo mati meng patonglo dak amatsi amat dak abangke alangtum nangpuroklo. Current anujok along kepatong ahir kangtangrak ajok adim along amat inut apran kedam lapen inut ahir ingtangrak areng ahu sonanglo. Halapu kepatong damder TVS a-bike a-number AS05E4420 sitame penang an hingnopon nanglo. Kethekdunlong atum pen kethanpon ateng ke bike kevek abangke kangri kangkrang atum kevek asonsi kepangtang thektik athengno thangnat kehadunpet puta ave. Amethang atum si rihing ame anujok along patong damderlo pusi thanpon. Aphi Borpathar Police atum adim aklong an paledunsi areng keso aphan si kelangji aphan ponlo. Lapen apran kedamjoi aphan non amat police atum aridengsi postmortem aphan saideng ponlo. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live.